Tere, mina olen Eerika. Next Fertility Nordic podcastil algas just 3. hooaeg ja esimeseks saatekülaliseks oleme palunud Karini, kes räägib teile oma kogemusloo meie patsiendina. Head kuulamist. Tere, Karin! Tere! Väga tore, et sa oled meie tänasesse podcasti tulnud rääkima. Palun siis räägi, kes sa oled ja saame tuttavaks, millega sa igapäevaselt tegeled. Ja aitäh kutsumast, mina olen Karin. Ma olen Next Fertility klient, edukas ja mind kutsutigi täna siis oma kogemuslugu jagama siia. Igapäevaselt ma ütleks tänaseks, ma olen siiski siuke sisulooja, võib-olla kust paljud mind tunnevad või miks mind siia kutsuti ka. Tegelengi siis sotsiaalmeedias sisuloomisega. 8 aastat olen teinud YouTube'is elustiili videoid, kus siis ongi väga suur siuke minu vanuses naisi publikumul tekkinud, kes siis elavad mulle kaasa ja samastavad paljude teemadega ennast minuga. Ja enne seda muidugi ma töötasin ka palgatööl pikalt, olin personalispetsialist, et siuke ma ütleks, et klassik Eesti naine, kes mitmel rindel tegeleb. Aga jah, ja nüüd siis viimane aasta ma tulingi palgatöölt ära tegelikult. Üks suur põhjus oligi see pere loomise soov ja ma nägin, et kuidagi võib-olla vaimne tervis ja keha ja kõik see rööprähklemine kuidagi ei toonud mulle edu selles valdkonnas ja siis ma otsustasin natuke aja maha võtta. Aga sellega seoses siis mul oli ka, on siiani siuke väike ettevõte, treeningplatvorm naistele, sinutrenn.ee, kus siis meil on eratreenerid paberitega, kes teevad naistele treeningkavasid koduseid ja jõusaalis ja nüüd on ka rasedate treeningkavad meile lisandunud, et siukene naistele, kuidagi naised kõnetavad mind ja sisul on naistele ja ilmselt sellepärast ma siin ka olen, et see jõuaks paljude teiste Eesti naisteni, et jah. Aga long story short, sisulooja Karin. Meil on igal juhul väga hea meel, et sa tulid, sest teema on delikaatne ja tegelikult patsiente naisi tegelikult väga huvitab see nii-öelda ka teiste võib-olla nägemus või igaüks jõuab ju selle teeni erinevalt. Et räägi, kuidas sinuni jõudis see hetk või see, et sa nüüd pöördud viljatusravi poole? Jaa, ma ütleks, et minu arust see lapse saamine tänapäeval naise elus ja üldse selline ühiskonna surve mingis vanuses, et juba enne, kui sa võib-olla alustad seda proovimist nii-öelda, see võib olla juba pingeline ja võib-olla natuke stressirohke see teema, et kas ma üldse olen valmis, oletame oled, ma ei tea, mis iganes inimene enda jaoks ette näeb. Minu jaoks oli see hilistes 20-ndates, kus ma siis justkui nagu mõtlesin, et nüüd oleks aeg, aga tegelikult ma ei olnud valmis. Et minu jaoks need teemad olid juba enne natuke siuksed stressirohked ja delikaatsed, ma ütleks aasta enne isegi, kui ma abikaasaga lõpuks otsustasime siis nii-öelda proovima hakata ja hakkasime siis nii-öelda pere tegemist proovima ja ei läinud nii, nagu sa kuidagi ootad, et see esimene kuidagi jätad oma kaitsevahendid ära ja mõtled, et nii 2 nädala pärast ma siis teavitan oma perekonnale, et nüüd on perelisa oodata ja kõik siuksed asjad, mis sa kuidagi õpikust nagu mõtled. Nagu filmis. Nagu filmis, täpselt jah. Ja paljudel lähebki nii ja see on väga äge ja tore, aga meil kuidagi ei läinud ja mis siis seal saab võib-olla mõned kuud, siis võib-olla äkki juba ligi aasta, et sellest tekib juba siukene nagu hirmukoht või stressikoht suur elus. Ja jah, siis ma kuskilt kuidagi oli kõrvu jäänud see, et kui sa ikkagi oled juba üle aasta proovinud noore inimesena, et siis võib-olla võiksid käia teste tegemas. Ja suur siuke pikk meie jaoks oligi, ma ütleks selline 5-aastane proovimisperiood koos siis Next Fertility'ga lõpus ka. Et eelnevalt enne seda ma käisin ka nii-öelda lihtsalt haiglas viljatusravil, enne seda oma erakünekoloogi juures, et see kuskilt nagu algab, aga see teekond tegelikult võtab päris palju aega. Ja niimoodi ta siis läks, et see kuidagi, kuidas ma Next Fertility'ni jõudsin oligi, siis tegelikult, et me tegime juba ka haiglas protseduure ja kuidagi lõpuks õnne läbi mulle kirjutas üks minu jälgijatest on teie Next Fertility töötaja, kes siis nägi mu kogemuslugu, kui meil veel ei olnud õnnestunud, kui ma jagasin meie teekonda ja soovitas siis teid ja õnneks ma teieni jõudsin ja nii ta läks, aga jah, ikkagi 5-aastane periood, et see, mis sa ootad, et on sul võib-olla 2-nädalane või maksimaalselt 2-kuune siukene protsess ja siis on lapse uudis teada, et see kuidagi läks meil jah teistmoodi, mis tegelikult tänapäeval väga paljudel läheb. 5 aastat on ikka väga-väga pikk aeg, et
ma ei kujuta ette ise, ma ei ole ise seda läbi elanud, et mul ongi täpselt nagu sa ütlesid, et nagu filmis. Ei, see on ülitore, tegelikult ma ei tahaks seda kellelegi, et juhtub ka niimoodi hästi neid asju. Jaa, et aga oli sul enne mingeid eelarvamusi ka, enne kui sa üldse viljatusravi poole pöördusid? Otseselt mitte, selles mõttes võib-olla ma lihtsalt jällegi, mul olid sellised naiivsed ootused võib-olla, et nagu ma ütlen, et kui meil lõpuks see võttis võib-olla 5 aastat, on ju, et ma kuidagi ise arvasin, et ma lähen oma naiste arsti juurde ja ma ei tea, siis tema annab mulle mingi abi ja järgmine kuu on ju, või siis jälle ta saadab su edasi sinna haiglasse viljatusravile, lähed sinna edasi või siuke iga edasine samm, võib-olla keegi lisab kuskil need hormoonsüstid või see nagu läheb siuke rohkem sügavamaks, et siis sa ootad, et see läheb kiiremini, aga tegelikult ju naised tsükkel on nii nagu ta on, sa saad ainult sisuliselt korra kuus midagi teha või proovida. Tihtipeale need asjad, mida te proovite, ei õnnestu, mingid ravimid ei sobi, mingid süstid ei sobi sulle. Et tegelikult ma ütleks, et mul oli nagu halbasid eelarvamusi ei olnud, aga lihtsalt naiivsed ootused, et kui ma juba jõuan sinna IUI-ni või IVF-ini, et siis see käib nipsust, aga tegelikult ka seal on uuringud, protsessid, operatsioonid mõnel puhul, mis iganes, enne kui sa võib-olla selle viljastamise päevani üldse jõuad, et see oli võib-olla sükene natukene asi, mida ma ei oodanud. Et see ongi, et kui keegi tegelikult plaanib või muretseb juba, ma soovitaks ikkagi pigem varem kui hiljem, kas või lihtsalt oma naistearstiga minna rääkima, et ma olen näinud oma eraelus mõnel sõbrannal, kellel siis lõpuks õnneks on ikkagi läinud hästi ja naturaalsel viisil nad on rasestunud, aga et nad on ka päris pikalt ikkagi proovinud ja ilma selleta, et nad oleks üldse kuhugi pöördunud aastaid võib-olla, et siis ma ikkagi soovitan parem mitte oodata, et sa ei saa seda aega tagasi ja hiljem sa pead siis seal protseduuridel ka aega veetma, et jah, kui sa ikkagi soovid last ja naturaalsel teel ei ole ikka pikalt läinud, siis meil on spetsialistid põhjusega Eestis. Ma olen täiesti nõus sinuga, et töötad, kuna ma ise töötan selles kliinikus, siis tegelikult ma näen seda kõrvalt ka, et see võib tõesti võtta aastaid ja tegelikult võib-olla see kõige raskem samm ongi see esimene. Aga ma saan aru, et abikaasa loomulikult teadis, et sa selles protsessis osaled. Kas su teised lähedased sõbrad ka olid kursis sellega või kui paljudega sa üldse jagasid seda? Põhimõtteliselt mitte kellegagi ma ütleks, et ikkagi see ongi siuke delikaatne teema, et see, et ma täna siin sellest räägin ja suudan naeratada ja olla, see ei ole nii ja kui mõni naine ei tahagi sellest rääkida, ma saan täiesti aru, ma olin aastaid seal samas kohas tegelikult, et sa ei taha rääkida. See on ikkagi siukene nagu, mul ei olnud isegi häbi, see ei ole nagu häbi asi, aga lihtsalt see on traumeeriv ja valus, et sellest rääkida on vastik. Ehk siis ma kuidagi vältsin seda teemat, aga algselt ma ütlen, need lootused on suured, sa eeldad, et midagi juhtub selleks hetkeks, kui sa võib-olla plaanisid rääkida sõbrannadele, et ma ju kohe olen rase, et ma siis räägin teile 2 kuu pärast, et teen teile üllatuse, selleks hetkeks on võib-olla juba natukene stressirohke või valus. Ma ei taha seda praegu mainida sõbrannadele, siis on juba aasta möödas, nüüd on juba nagu imelik kuidagi seda jutuks võtta ja ma olen alati hästi siukene ikkagi elav, naeratav inimene olnud väljapoole, et tegelikult mu lähedased ka isegi ei kahtlustanud midagi, et nad kuidagi alati eeldasid, et ma olen siuke aktiivne karjäärinaine, et ma võib-olla ei soovigi praegu või keegi otseselt ei torkinud ka mind väga. Natuke ikka sisuloojana mult küsiti, on ju, võõrad inimesed küsivad ikka pereliikmed midagi vihjasid aeg-ajalt, aga keegi niimoodi hullult ei puurinud. Ja tegelikult ma ütlekski esimesed mingi 3-4 aastat me ei rääkinud kellelegi, ainult abikaasa teadis. Et mõni üksik sõbranna, kes oli võib-olla hiljem mu ellu kuidagi tulnud niimoodi nagu, et sa justkui räägiks nagu võõrama inimesega, oli isegi kergem. Et paaril üksikul inimesel ma olin jaganud, kes olid ise ka võib-olla pikalt juba proovinud, siis ma tundsin, et okei, praegu mul on siin kergem jagada võib-olla kui oma mingitele eluaegsetele sõbrannadele, kes mind tunnevad, sest siis ei tundu nii tõsine asi, et kuidagi võõras inimene ei oska võib-olla seda konteksti seal ümber luua, aga kui sa räägid oma parimale sõbrannale, et sa oled 3 aastat proovinud, siis see ju tundub väga tõsine ja kuidagi, et mingid asjad kuidagi ikkagi hoiavad tagasi seda ennast avamast ja rääkimast ja muidugi terves aeg sa seal taustal ju mõtled, et äkki minuga ei juhtugi seda kunagi, et millal ma siis räägin ja et sükene veider on jah, et isegi kindlasti mitte häbi või tabuu, aga lihtsalt ma arvan, ta ongi niivõrd valus tegelikult sellele inimesele, kes seda kogeb. Et jah, et see on nagu tahad avada, aga lõpuks siis ma ütlekski, et selleks hetkeks ma olin käinud oma naistearsti juures, juba teinud kuid ja kuid proove,
siis ta saatis mind edasi Tallinnas haiglasse viljatusravi osakonda, kus ma käisin siis üle aasta. Lõpuks tegimegi 3 IUI protsessi. Sellel ajal ma ei rääkinud midagi kellelegi ja siis kuidagi IUIs tegime pausi. Ja siis ma mõtlesin, et kuidagi, ma olingi võib-olla nii palju selle sees juba olnud, see tundus mulle, et see ei tee mulle enam nii palju haiget ja siis ma kuidagi avasin ennast sõbrannadele ja perele ja kõigile. Et siis see, et kui ma tegelikult Next Fertility'sse jõudsin ja IVF-i tegime teie juures, siis selleks hetkeks juba ikkagi ma olin maailmaga jaganud, ma olin jaganud oma sõbrannadega, ma olin jaganud oma perega, et siis juba kõik teadsid. Et ma olen sükest nagu igapäevast ülekannet ei teinud ka teie juurest, et nii täna lähen, teen seda, et ka siis see oli delikaatne teema, aga ma rääkisin sellest rohkem, jagasin, et näiteks eelmine kuu me tegime seda, see ei õnnestunud või mis iganes, et aga niimoodi seda igapäevast otseülekannet sa ikka ei taha teha. Et see rääkimine on siuke huvitav asi ja kindlasti igal ühel tuleb see omal ajal, et võib-olla mõni tahab kohe jagada, aga ma arvan, paljud ei räägigi kuni lõpuni ja võib-olla isegi kui saavad selle lapse ja äkki isegi siis ei jaga, ongi väga individuaalne, kes kui palju jagab, aga sellel pikal teekonnal, mis sul nüüd oli ja ka meie kliinikus, et millised need kõige raskemad hetked sinu jaoks olid? Ma isegi ei tea, kas ma ühte mingit sükest hetke saaks välja tuua niimoodi, et see kõik oli raske. Ikkagi, ma ütleks, et täpselt see vanus on ka sa oled sükses vanuses, kus sa võib-olla jälgid inimesi, kes saavad lapsi, su enda lähedased saavad kogu aeg lapsi. Sa hakkad seda märkama igal pool, et see kõik teeb nagu haiget, samal ajal sa ise kusjuures vaikimisi elad mingit veidrat kogemust läbi ja käid arstidel ja süstid ennast ja et sükene, ma ütleks, et kõik oli sükene traumeeriv ja kuidagi suuremat konteksti andev. Aga jah, et eks ikka need mingisugused ma ütleks, et ma käisin seal laparoskoopia operatsioonil. Võib-olla see oli, ma ei ütleks, et ta nüüd kõige valusam oli, aga lihtsalt nagu mingi kulmineeriv punkt, kui sa jõuad kuhugi läbi aastate, et see on siis see, kui ma olin need 3 IUI protsessi ära teinud ja enne siis, kui haigla nii-öelda IVF-i oleks mind saatnud, kuhu ma lõpuks haiglas ei läinudki, tulin teie juurde. Aga siis oligi see, et minu see viljatusraviarst ikkagi soovitas, et üks asi tegelikult, mida me saaks teha ja mida tehakse, kuna minul kunagi ei avastatud mingit terviseprobleemi. Et see oli ka alati see nagu ärritav fakt, et muidugi tore, et midagi ei avastatud, et kindlasti see ei oleks ka hea teada, et sul ongi võib-olla mingisugune midagi pahasti ja sa pead sellega veel tegelema hakkama, aga jah, üks viimane samm enne IVF-i, siis mis minu arst soovitas mulle oligi siis see, et sa lähedki operatsioonile, lühiajaline küll, sa oled seal haiglas üldnarkoosis ja nad lõikavad sul kõhu siis lahti 2 kohast ja testitakse siis munasarjade mingi läbitavust kuidagi. Et seda siis kuidagi pealt testides ei olnud võimalik 100% tuvastada. Ja paljud siis küsisid ka mult hiljem, kui ma juba jagasin oma lugu, et issand jumal, et see tundub nii intensiivne asi, mida teha, et sa lähedki operatsioonile, su kõht lõigatakse lahti, aga selleks punktiks, kui sa oled juba võib-olla aastaid seda teed läbi käinud, sa ei taha mitte ühtegi jaga. Et kui ma saan sealt selle 100% vastuse võib-olla, siis tehke, lõigake, aga seda ma mäletan küll seda päeva haiglas, et nii ekstreemsed asjad, mida sa pead läbi tegema. Oli see nagu emotsionaalselt ka keeruline? Jah, sükene väsitav ja muidugi kõik need aastad ma arvan, reaalselt isegi aasta tagasi ma ei oleks võib-olla suutnud sõnakestki rääkida sellest teemast. Et see oli väga emotsionaalne ja see päev seal haiglas ka kuidagi see narkoosist üles ärkamine, ma mäletan. Esimene mõte oli mul nagu, et kurat, ma ei taha siin olla siin haiglas, et see on nii, et miks mina ja see on nii intensiivne kuidagi. Muidugi isegi seal haiglas selle protseduuri ajal olid väga toredad töötajad, kes siin narkoosis siis nii-öelda aitasid ärgata, aga sa ärkad üles, sa tunned, su kõhul on haavad, sa oled mingi sidemetes, pead seal lebama ootama ja siis mõtled ka, et ja midagi ei leitud jälle, aga jällegi selles momendis sa oled nõus kõike tegema, et võib-olla see oli üks siuke punkt. Aga neid punkte oli nii palju, kõik need aastad tegelikult olid niimoodi kaadrid, aga ülirasked, mul oligi depressioon, ma käisin psühholoogi juures, et sa tegeled kõige sellega ka seal juures. Et see ei olnud muidugi ainuke põhjus, et ilmselt kõik need asjad kokku väsitasid mind kogu mu elustiil ja nii, aga jah, see viljatusega tegelemine üldse, naistele eriti mulle tundub see tänapäeval väga raske. Et me oleme tugevad ja see on mulle andnud väga suure perspektiivi jälle mingisugusesse teise kategooriasse naiste maailmas ja näha, millega naised tegelevad võib-olla, mida nad väga ei jaga, et see on väga imetlusväärne ja lahe, et ma ütlen, et igas kogemuses on mingi õppetund
et see ei ole kindlasti ainult mingi halb asi, mis minuga juhtus ja ma ei võta seda üldse mingisuguse negatiivse nutuloona, aga jah, lihtsalt suurem perspektiiv ja jälle mingi õppimise koht. Mitte, et tahaks nagu haavu siin lahti rebida, aga oli sul nagu hetki ka, mil sa oleksid tahtnud alla anda? Ja kindlasti, ma arvan, et iga aasta oli mingi 5 hetke, kus me andsimegi, et öeldakse ju ka, et kui sa lõpetad proovimise, siis see kõik õnnestub ja oi, me lõpetasime korduvalt kõike, et sa lihtsalt mingid hetked alguses sa võib-olla võtad nii-öelda ekstreemsemalt kohe, et ma ei joo alkoholi ja ma ei tee trenni ja nüüd ma rasestun ja mis iganes, siis sa loobud juba sellest, hakkad aru saama, et okei, nüüd juba 2 aastat seda ei ole juhtunud, et ma siis joon ikkagi reisil veini ja ma siis ikkagi teen oma trenne ja et kui juba siuksed nii-öelda kerged loobumishetked, seda, et me üldse ei keskendu, ma ei vaata mingeid äppe ja ma ei mõtle üldse oma mingile tsüklile, siukseid hetki ja kuid oli ikka, aga mingil hetkel sa jõuad ikkagi sinna ju tagasi, et sa tahad pere ja siis sa jälle võib-olla oled natuke taastunud ja okei, proovime siis uuesti või okei, lähme siis sinna IUI-sse nüüd või peale IUI-d meil oligi minu arust pool aastat äkki paus enne IVF-i. Et arst ütles ka, et kuskil siuke mingi Q2 või midagi ta soovitas, et mõni oleks võib-olla kohe otse läinud, aga ma tundsin, et mul on tegelikult kopp nii ees. Selle, et need süstid ja see käimine ja ma ei tea, mõõtmine ja et see kõik, et neid siukseid pause ja justkui allaandmisi oli. Seda, et ma nüüd täiesti loobuks ja üldse ei taha enam teha, seda mul ei olnud, aga ma arvan, mis minu puhul oligi võib-olla eelis, et kui me alustasime on ju seda teekonda, mis ma olin seal 28 alguses on ju, nüüd ma saan kohe 35, et ma kuidagi, ma teadsin, et mul on aega nagu, et ma olin oletame seal mingis sügavas mustas augus, kui ma olin 31, et siis ma mõtlesin, et okei, ma nüüd pool aastat annan endale. Et võib-olla kui ma oleks juba hilisemates 30-ndates, siis ma oleks otse kõiki neid asju teinud, et ma natukene üritasin ka seda realistlikult mõelda, et okei, et sa ei pea kõike korraga järjest, natuke on veel aega. Et jah, see, et me võib-olla hakkasime mingis mõttes varakult planeerima, see kuidagi aitas meid ka vaimselt. Aga mis või kes sulle seda jõudu andis, et ikkagi sealt august nüüd välja ronida ja ikkagi edasi minna? No ikkagi ma arvan, see võib-olla lootus, see pere lootus kuidagi või mu abikaasa ilmselgelt teadis kõike seda, oli iga sammuga minuga koos ja toetav. Et selles mõttes ka paljudel puhkudel ma arvan, see võib paarisuhtele väga halvasti mõjuda, aga meie puhul ma ütleks, et see mõjus pigem hästi. Kuidagi just see üksteise nagu sügavam mõistmine, et okei, see ei ole mingi lihtne asi ja kõik need aastad sa ju analüüsid, et mis see lapse saamine siis on, mis vastutus on, et kas ma päriselt tahan seda last, kõik siuksed asjad, mis ilmselgelt, kui see toimub naturaalsel viisil ja väga ruttu, see laps võib ka olla väga tahetud ja armastatud, aga meil kuidagi jällegi võib-olla, kui leidagi mingi positiivne asi, see andis ikkagi aega valmistuda ja andis aega, oligi mingi aeg, kui mul endal oli see depressioon, siis ma käisin psühholoogi juures, aga mul lõpuks kuidagi saingi sealt abi ja oli hästi ja oli mingid kordi veel jäänud, võtsin abikaasa kaasa, rääkisime nendel laste teemadel, et kuidagi õpid üksteist paremini tundma, siukestes raskemates teemades, mis võib olla muidu, mida te ei kogeks, on ju, et jah, lihtsalt see nägemine, et tegelikult ka selles pingeolukorras või raskes olukorras me suutsime ikkagi olla üksteisele toeks, et võib-olla sellepärast mul ei olnudki nii suurt tungi kõigile kohe rääkida, sest mul justkui oli see tugivõrgustik ja inimese tüübina ka me oleme kõik erinevad, ma ütleks, et ma olen ikkagi selline iseseisev, pigem võib-olla tugev inimene, et ikka on hetki, kus ma olen kurb ja ma olen ikkagi inimene, aga päeva lõpuks ma kuidagi ei lase endal vajuda mingisugusesse väga sügavasse auku, üritangi leida positiivset, et mul on aega, meil on Eestis palju abivahendeid, meil on spetsialistid, meil on teadus, et saab, mis saab. Ja isegi siukseid momente tekib ju 5 aasta jooksul, et aga mis siis, kui ma ei saagi, et siis hakkad siukest elu ette kujutama, analüüsima. Et isegi siukseid asju mõelda näiteks abikaasaga, et oletame, et me ei saagi lapsi, mis on mõlemal võib-olla terve elu olnud mingis pereplaanis. Et kas paljud paarid ju lähevad lahku, on ju, et võib-olla siis proovin kellegi teisega, et isegi sa pead reaalselt siuksed teemad läbi arutama. Mitu stsenaariumit läheb korraga. Ja ikka nii-öelda otsustama koos, et aga siis me ei saa, on ju, või et isegi nagu siuksed mõtted väga sügavalt mängid läbi enda peas ja oma kaaslasega, mida sa muidu võib-olla sa ei jõuakski, nendega ei peagi jõudma, on ju. Aga et jah, et ma ütleks, et lihtsalt see ikkagi abikaasat oli tugivõrgustik. Ma ise üritasin olla ratsionaalne, mõelda, et tegelikult see ei ole elu lõpp. Paljud naised ei tahagi lapsi ja et kui ma ei saaks, et on ju lapsendamine ja igasuguseid
igasuguseid lootust andvaid asju oli tänapäeval ja noh, ma ei olnud ju veel läbi käinud, oletame 10 kuur IVF-i, et ma teadsin, et mul on veel mingid sammud minna. See andis lootust. Et jah, kõik need asjad kokku, ma arvan. Kas sa mäletad päris esimest visiiti meie kliinikusse ka? Kuidas sa ennast tundsid sellel päeval? Mäletan väga hästi. Et selles mõttes ma armastan üldse teadust, meditsiini, ma usun sellesse, ma olen seda tüüpi inimene lihtsalt, et ma tegelikult juba ka nii-öelda riiklikusse haiglasse minnes enne teid. Et mul oli küll see klassikaline tõrearst seal terve see 3 IUI vältel, võib-olla 3. IUI-ks ma sain ühe naeratuse, aga jällegi ma ütlen, kuna ma olen pigem siuke ratsionaalne inimene, et minul isiklikult ei ole tegelikult nii väga vaja, et keegi seal naerataks ja hoiaks mu kätt, et ma tean, et ma olen siin mingi eesmärgiga ja teie saate mind aidata ja nii on, et ma olin ikkagi ka nendele riiklikele arstidele tänulik, aga see atmosfäär ja tegelikult see arsti suhtumine kuidagi oli küll natuke nagu liinitöö. Ja siis, kui ma tulin teie kliinikusse, isegi kui ma arvasin, et mul ei ole vaja seda käehoidjat ja mul ei ole vaja seda naeratust, siis kui kõik sulle järsku naeratavad ja hoiavad su kätt, siis tõesti oli siuke tunne, et issand jumal, et vau, nii soe tunne oli sealt lahkudes tõesti kohe peale esimest visiiti, et rääkimata administraatoritest, kes sind vastu võtavad, siis muidugi mu arst Ailen Aluri kohe jättis mulle nii sooja tunded kuidagi. Ma ei tea, meenutas mulle mu ema millegi pärast energia mõttes, et mu ema on ka siuke soe ja avatud ja mitte üldse üleliia, ega meil eestlastele ei meeldi, et keegi seal kukku nunnutab sind, et kuidagi ikkagi nagu praktiline ja konkreetne, aga soe ja siukene lootustandev. Siis muidugi, kui meid õe juurde viidi, kes rääkis meile ka seal mingi dokumendide protsessid läbi, see õde oli kuidagi nii positiivne, et te olete nii noored ja tegelikult see on nii hea ju, et teil ei ole tervisega midagi olnud ja et vaatame kõik positiivsed küljed läbi ja et mingi et keegi midagi lubada ei saa, aga selles mõttes tõenäosused on siin väga head, on ju, et me näeme igast asju siin kliinikus ja hästi siuke kuidagi, et inimesed olid nagu nii õnnelikud me olime olnud mingis mustas augus 4 aastat, on ju, et see kõik on kuidagi nii tume ja kurb, et järsku sa lähed sinna kliinikusse ja kõik on siuke soe ja nunnu ja aeg on, te olete noored ja et see jättis kohe siukse väga hea ja sooja tunde ja ma lihtsalt ma isegi ei kaalunud mingit erakliinikut veel, sest et ma alati kuidagi arvasin, et erakliinik on alati minu oma taskust väga-väga suured summad. Aga erakliinikutel on ka haigekassa kohad, on ju, ehk siis seda ma ei teadnud üldse, et ma oleks muidu, ma arvan, soovitaks kohe kõigile erakliinikusse minna, kui vähegi võimalik ja kui haigekassa kaudu on kohti ka, et jah, siuke huvitav uus kogemus. Et soojad suhted siis nii-öelda algusest kuni positiivse tulemuseni kogu meie personaliga. Just. Isegi see munarakkude väljavõtmine on ju, see on jälle, sa oled narkoosis ja kõik, et just kui sa jälle lähed mingile operatsioonile, et seal on juba mingid oma ruumid, oma inimesed. See oli sul esimene munarakkude funktsioon? Just, sest et seda haiglas me tegime lihtsalt IUI-d, kus siis minu munarakk ei võeta välja, lihtsalt me nii-öelda seemendatakse seal operatsioonitoas, on ju. Ehk siis tegelikult siuke nii-öelda tavainimese mõistes narkoosis operatsioon, mul oli olnud see laparoskoopia haiglas, kus lihtsalt testiti mu munasarju ja siis järgmine oligi teie juures see punktsioon, kus siis minu munarakud võeti välja. Ja see oli ka siukene imeline. Ma kuulasin Sandra Raju podcasti ka ja ta rääkis ka, et tal oli nii armas õde seal, kui ta ärkas narkoosist või seal operatsioonides ja mul oli ka. Ja ma isegi ei usu, et meil olid need samad, ma arvan lihtsalt, teil on nii soojad töötajad, et kuidagi siuke nagu hoolitsetud tunne on. Ma isegi ei ütle, et kui ma ütlen, et emalik või siuke, et ma ei mõtle, et need inimesed on minust vanemad, aga kuidagi see energia, et keegi hoolitseb su eest nagu ema, et sa tunned ennast hästi kuidagi ohutuna ja heas kohas ja turvaliselt, kui sa oled seal protseduuridel, mis on minu arust hästi tore, sest ma ütlen, et tegelikult enamus inimesed ju tulevad sinna, räägi mulle oma lugu, et võib-olla sa ei suuda rääkidagi, on ju, et see on nii kurb ja emotsionaalne, et kui sul on seal vastas veel mingi inimene, kes päriselt tundub hoolivat, siis see on ju ainult hea asi. Nii tore kuulda, nii armas. Ma ei kujutaks ette küll, mina oma isiklikust kogemusest vähemalt, et keegi midagi muud räägiks teie kliinikus, et alates nendest stampperevõttudest, kus sa lihtsalt lähed, annad verd, on ju, sest su tsüklit jälgitakse ja kuni siis nende suurte protseduurideni, siis kõik oli alati väga soe. Aga selle protsessi käigus olid sul ka mingid hirmud, mis hiljem osutusid nagu, et ei olnud küll üldse nii hirmus? Või kui sa saad aru, mis ma mõtlen, et alguses nagu põdesid üle võib-olla, aga tegelikult nagu ei olnudki midagi hullu.
ma arvan, mu ainuke hirm, kogu selle suure teema juures oligi lihtsalt see, et aga mis siis, kui see ei õnnestu. Et see on ilmselt selle iga naise hirm tegelikult, kes seal käib. Aga nii-öelda need protseduurid, ega mulle ka ei meeldi ennast süstlaga torgata, et see selles mõttes, aga ma ei ole mingi paaniline nõelakartja olnud kunagi, et mul siukseid klassikalisi hirme ei olnud, mis paljudel on. Aga nii palju küll, et võib-olla need süstid, mis sa IVF-iga teed, et iga inimese vallulävi on erinev, aga need stampsüstid on ikkagi hästi väikse nõelaga, sa ei tunne neid nii väga, et sul partner saab sind aidata, on ju. Mingites hetkedes, kui ma pidin endale esimest korda tegema ise süsti näiteks, sest algselt mu abikaasa kogu aeg tegi, aga lõpuks neid süste on nii palju, et võib-olla sa oled mingi sõbranna juures üldse kuskil, on ju, satud mingil päeval, sest sa teed võib-olla 10-14 päeva järjest neid lõpuks endale ja samal kellaajal on ju kuskil õhtul. Et siis see tunne, et ma pean ise ennast torkama, see on kuidagi selline su loomuvastane, et sa ei, käsi nagu läheb lukku, et ma ei tohiks endale haiget teha. Et hästi palju selliseid veidraid, natukene hirmu tekitavaid asju oli küll, aga need ikkagi ei olnud nii hullud, kui ma arvaks. Ja ma olen nii palju nii-öelda internetis nüüd, kuna ma ise seda olen läbi elanud, see algoritm ilmselt on siuke, et ma näen väga palju mingit IVF sisu, et kus ikkagi paanilised nõelakartjad ka tulevad, peavad tegema, et ja ikka saavad hakkama on ju lõpuks, et see võib hirmutada, aga tegelikult see on siukse ülla eesmärgi nimel, siis sa kuidagi oled valmis tegema. Et aga jah, see ma ütlen, see põhihirm ikkagi on ju see, et see, mis siis, kui ei toimi, on ju, et siuksed stsenaariumid käivad ka peast läbi, aga midagi muud ma ütleks ei hirmutanud. Ja seda enam, kui sa võib-olla kardadki ja sa oledki see kartja, sa kardad neid nõelasid, sa kardad verd anda, sa kardad neid protseduure, seda enam sa ju tahad seda sooja keskkonda. Et siis see kõik mängib veel rohkem rolli, ma arvan. Aga mis mälestus on sul päevast, kui sul rasedustest oli positiivne? Oh jumal, see oli nii sürreaalne, sest meil oligi, jumal tänatud jällegi, meil ei olnud kunagi olnud mingid nurisünütsi, et see on teistmoodi vastik ja valus, aga me ei olnudki kunagi rasestunud. Ehk siis see tundus nagu mingisuguse 5 aasta pikkuse maratoni mingi finiš järsku ja mu kuidagi sisetunne alati ütles ka, ma ei tea miks, võib-olla sellepärast, et alati oli kõik hästi, mehel oli hästi, mul oli hästi, proovid olid hästi. Sa annad neid proove naistearstile, sa annad haiglas mitu korda, sa annad Next Fertility's mitu korda, kõik on hästi. Et siis ma kuidagi tundsin, et äkki see ongi mingi stress või miks ei õnnestu see rasestumine. Nüüd tagasi vaadates see ongi sükene täpiteadus tegelikult, et iga naine, kes rasestub loomulikul teel, see on minu siuke maailma ime, sest tegelikult on ju, et sa pead leidma täpselt selle õige päeva, õiged mingid ajavahemikud, isegi siis sul on ainult teatud protsent, et ma tundsin ka, et okei, et meie see probleem on, mulle tundub see rasestumine, lihtsalt see esialgne, et isegi kui meil juba on need hormoonsüstid, et ikka ei õnnestu, ja arst ütleb sulle selle täpse kellaaja, et nii, proovime nüüd nii, on ju, et isegi ei õnnestu, et ma tundsin kuidagi, et kui me saaks lihtsalt selle raseduse kätte, et peale seda juba läheks hästi, mis meil õnneks läks ka, et siis kui see raseduse teadasaamise hetk oli, ma saingi seda teada ikkagi just digiloost, sest et me andsime selle vereproovi ära, kui me pidime andma, aga see paar tundi läks aega enne, kui õde meile helistasid, aga see oli juba kuidagi digilukku läinud. Et siis lekkinud. Ja copy paste'isin oma isiklikke andmeid ChatGPT'sse, et mida see tähendab siin digiloos, kui on mingisugune teatud asi siuksel tasemel. Ja siis minu arust seal oligi umbes, et kui sul on see mingi hormoon üle 25, siis sa oled rase ja mul oli see vist mingi 2000 midagi. Oi, see on väga hästi. Siis ma muidugi nutsin seal arvuti taga, siis mu abikaasa tuli, et mis juhtus on ju, et halb vastus, siis ma näitasin talle lihtsalt mingi, see on nii hea vastus on ju, et siis, aga jah, siuke emotsionaalne ikka. Lihtsalt jah, ma ütleks siuke nagu mingi pika töö finish tundus see selleks hetkeks. Eks iga järgmine see, siis sa lähed oma südamelööke teada saama alles paari nädala pärast. Kas seda sa tegid ka doktor Aluri juures? Ja, põhimõtteliselt kõik need esmased siuksed visiidid, kuni oli juba kindel ja ta suunas mind oma päris ämmaka juurde on ju lõpuks. Oli doktor Alluri juures ja siis ka mõtted, et okei, et kas ikka on need südamelöögid, aga kuidagi siis mul oli juba natuke siuke kindlam tunne, sest me polnud kunagi nii kaugele jõudnudki. Ja siis mul kuidagi kõik need spetsialistid ka ütlesid, et eks rasedus on alati siuke, et sul võib, ma ei tea, viimasel nädalal ka midagi olla, on ju, et on siukene huvitav teaduslik asi jälle, mis meie kehadega toimub, aga et tegelikult suure tõenäosusega ei juhtu, on ju, et lihtsalt ära muretse, ära karda, siis ma olengi kogu oma rasedus sellise energiaga üritanud olla ja igale järgnevale visiidile läinud ka, et okei, kui see südamelöögi visiit on, et
suure tõenäosusega on kõik ikkagi okei. Et alati võib olla, aga et jah, ja siis oli see südamelöök ja siis kuidagi ma juba muutusin rahulikumaks ja ma ütlen, et mulle tunduski, et see meie suurim, see kadalip oligi üldse see rasedaks jäämine. Et sinna punkti jõudmine. Just, sest see varasem, et kui sa ise näiteks omapäi alustad, sul on võib-olla mingid äpid, asjad. Ja siis ma leidsingi läbi nende aastat mitte kunagi, mitte kordagi ei olnud minu äpp samal päeval siis see nii-öelda hiilgehetk kui näiteks meie protseduurid. Ja siis ma küsisin, see oli alati kas päev varem, päev hiljem, võib-olla 2 päeva varem näitas mu äpis. Ja kui sa ise omapäi nii-öelda üritad siis kodus rasestuda, see on nii frustreeriv tegelikult, et sa omast arust tabad neid õigeid päevi ja ei juhtu ja mis mul viga on ja mis iganes, aga tegelikult lõpuks doktor Alur ütleski mulle, et see äpp on ju mingi 200 000 naise keskmine. Aga see, mis sinu keha täna teeb, et see, sa paned sinna oma menselse kuupäevad, aga tegelikult see ei pruugi üldse matchida. Ja oligi. Ja isegi kui see on see päev näiteks, siis mis mulle ütleb doktor Aluri, kes reaalselt mõõtis muu kõik asjad ära ja ta teab kindlusega öelda, seal on ka need kellaajad. Et see parim võimalus ikkagi oleks kell 10:30, kas sa saad kell 10:30 tulla, et siuksed imelikud, sest seda enam ma ütlen, ma olen täiesti hämmingus, et kui lahe, et naised naturaalselt veel rasestuvad. Et see muidugi igal inimesel on ka oma see viljakus nii-öelda tase on ja kõik see mängib ka rolli, aga et isegi siis, kui sa tabad selle hetke ja selle päeva ja siis sul on ka võib-olla ainult 30% võimalus on ju, et see on minu arust siuke tõesti on ime, kui naised rasestuvad ja et need lapsed siia maailma sünnivad, et väga lahe. Aga jah, et seda enam ma olengi tänulik, et vau, et ma oleks võinud kodus, ma ei tea lõpmatuseni seal midagi teha, aga tegelikult see päris kogenud arst aitab sind ikkagi ja annab sulle need kõige paremad eeldused, et see võiks õnnestuda. Aga nüüd olles olnud meie patsient, et patsiendi vaatest, kas sa tunned, et seda viljatusravi või terminoloogiat võiks olla kuidagi paremini lahti selgitatud, et kogu see protsess oleks patsiendi jaoks arusaadavam? Ma arvan, ikka on mingeid momente, kus näiteks ma räägin doktoriga, olgu see siis haiglas või teekliinikus, ikka arstid räägivad mingi oma terminoloogiaga või et nad ei küsi sult, et millal sul päevad olid, on ju, nad küsivad, et viimane menses, ja siis sa oled see tavainimene, kes seal kunagi oma tsükli peale ei mõttegi, siis hakkad, mis see menses üldse on, kas see tähendab seda, et millal ma veritsesin, et mõnes mõttes me oleme need lollikesed, kes sinna tulevad versus inimene, kes on hommikust õhtuni võib-olla 15 aastat selle sees olnud. Aga teisest küljest ma arvan, kui inimesel ikkagi midagi jääb segaseks, ta küsib, ma ise ka küsisin alati, et mis see tähendas, kas see punktsioon tähendab seda, aga ma ütlen, et doktor Aluri on lihtsalt niivõrd kannatlik ja soe, et ta seletabki kõik ära, et jaa, see on selline protseduur, seal võetakse su munarakud välja, et sa saad nii-öelda inimkeeles ka aru, et kuidas see toimub, on niimoodi, sind pannakse tuimestuse all magama, sa magad, sa ei tunne valu. Et sükene tegelikult tavainimene ju ei tea igasugused neid, isegi punktsioon, et süksid sõnu sa ei puutu kokku ja aga ma tundsin alati, et kui ma ise vähemalt midagi jäi segaseks, eriti nende süstide asjadega, see tundub siuke täppisteadus, sulle antakse tabel ette, sul on võib-olla 3 erinevat süsti. Esimesed päevad on see süst, viimane päev on üldse mingi too süst, seda süsti sa teed nii, õde näitab sulle, kuidas sa seda 4. süsti teed, sest see on veits eriline, siis sa pead mingid pulbrid kokku segama, saad issand, kuidas ma selle kõik meelde jätan, et aga siis küsidki rahulikult, siis ma küsisin veel üle, kas ma sain õigesti aru, okei. Ja alati, kui mul oli mingi küsimus, mida minu arust mul lõpuks ei olnudki, et sul ikkagi antakse juhised nii täpselt ette, aga tegelikult teil on see õdede liin ka, kellele sa saad helistada ja et jah, et aga alguses ongi siuke, et 100 erinevat süsti, ühe süsti saad sealt, teise sealt, siis on mingid tabletid ja et jah, see on segadust tekitav võib-olla, aga ma ütleks küll, et kui et vähemalt teekliinikus küll anti piisavalt infot ka kaasa. Ja ma usun, et iga naine, kes ikkagi segadusse jääb, ta ei lähe sealt nende süstaldega koju, et saab, mis saab, on ju, et ta ikkagi küsib, ma loodan üle. Või siis ongi see nõuandeliin, kus alati väga sõbralikud õed vastavad igale küsimusele. Aga see kogemus siis on ikkagi sind inimesena ka muutnud, et kuidagi teadlikumalt, ma ei tea, võib-olla mitte süstimise koha pealt ja ravimite, vaid üleüldse, kuidas sellises olukorras nagu toimetada. Võib-olla ja ma olen alati olnud siuke pigem avatud ja küsija, et selles mõttes ma ei oska ennast panna kellegi kingadesse, kes võib-olla kardab seal ruumis suhelda, eriti kui on sõbralik arst, on ju. Aga jah, ikka, et ma ütlen lihtsalt see kogu protsess, see kogu naise rasestumise teekond ja viljatusravi kohta nii palju õppinud ja nähes, et tegelikult kui palju naisi on kliinikus iga kord, kui sa käid.
et see ikkagi annab siukse suurema perspektiivi, et see ei olegi mingisugune häbiasi, see ei ole asi, mis juhtub ainult sinuga, mis tundub tihtipeale on ju, sest ega keegi meist ju ei taha jagada, ma ka väga pikalt ei jaganud. Aga et tegelikult see toimub päris paljude naistega ikkagi, ma arvan, võib-olla lausa pooltega on ju, ma ei tea, et pigem seda nii-öelda kergemini minekut, seda on võib-olla isegi vähem midagi edasi mingil põhjusel. Aga sisuloojana, miks sa otsustasid ikkagi oma teekonda jagada? Ma tundsingi jah, et alguses ma mõtlesin ka jälle, et ma jagan, kui ma olen rase. Aga ma ise nägin ka, kui ma olin aastaid selle sees, et tegelikult mind üldse ei inspireerinud. Mitte üldse halvas mõttes, aga mina ei tahtnud lugeda mingeid edulugusid. Et kõik alati tulid selle IVF jutuga välja siis, kui neil juba oli rasedus käes või nad olid just sünnitanud. Aga ma ei tahtnud näha midagi rasedusest ega sünnitusest, kui ma ise tegelen viljatusraviga. Ehk siis ma alati vältisin igasugu siukseid artikleid, kes ja siis neid, et sa lihtsalt nii-öelda võib-olla kodus alles üritad või sa juba teed IVF-i, siukseid asju oli väga vähe. Siis ma mõtlesin, et okei, aga nüüd ma juba jagasin see mingi 3. või 4. aasta oma lähedastele. Tundsin, et tegelikult see jagamine aitas mind ennast ka, et siis ma ei pea enam varjama on ju mingeid asju või ei teki mingeid piinlikke olukordi. Aga kas tuli ka palju vastuseid sellele jagamisele? Ja, väga palju ja esiteks muidugi mu lähedased olid väga toetavad ja täiesti šokis, sest et ma olin nii hästi suutnud teeselda, et me isegi ei ürita, on ju. Et sealt juba tuli väga palju tuge, et lõpuks, kui ma IVF-ini jõudsingi, tegelikult kõik mu lähedased juba teadsid ja toetasid ja elasid igale sammule kaasa. Ja siis paar kuud hiljem ma tegingi siis YouTube'i video, mis tuli väga suur toetus ja nii-öelda väga palju inimesi jagas oma lugusid mulle privaatselt. Et keegi ei osanud isegi arvata midagi. Ma räägin, et seal igast mingid kuulujutte võis olla, et võib-olla mingi minu abikaasa ei taha lapsi ja sellepärast meil ei ole, aga tegelikult siis see annabki ka teistele seda perspektiivi, et tegelikult sa ei tea, mis kellegi elus toimub, on ju, et ta võib tunduda mega õnnelik ja võib-olla et sa arvad, et ta ei tahagi lapsi, aga tegelikult tal on juba aastaid olnud mingi viljatustegond või äkki mingi tervisemure või mis iganes, millest sa ei tea, on ju. Aga ma kuidagi tundsin, ma tahangi jagada seda sellel hetkel, kui mul ei ole veel õnnestunud. See oli peale 3 IUI-d, me ei olnud veel IVF-ini jõudnudki. Ja siis sedasi, mingi saatuse läbi, oligi see teie töötaja, kes on ka minu jälgija, kirjutas, et meil on siuke kliinik, et tule IVF-i. IVF on ikkagi jälle palju nii-öelda suurema tõenäosusega kui IUI. Ja see on haigekassaga, et ma jällegi sain mingi uue teadmise sealt, mida ma võib-olla ma oleks läinud haiglasse tagasi IVF-i proovima, on ju, kus võib-olla oleks õnnestunud, võib-olla ei oleks, on ju, et ma ei tea. Ja ma tundsin lihtsalt, et see oli minu jaoks oluline, et seda selles nii-öelda raskemas hetkes jagada. Et siis ongi see, et kui sa minuga samastud, see ei ole, et sa ei pea nüüd vaatama, et ma olen rase ka nüüd ja siis see on jällegi valus, vaid et see on lihtsalt valus praegu ja vastik. Et see minu arust naisi kõnetas ja paljud jagasid jah ka, et kas nad siis samamoodi üritavad ja on mingid mured või siis neil õnnestus või mis iganes, et ma räägin, et tegelikult pole õrna aimugi, kui paljud inimesed sellega tegelevad. Täiesti nõus, absoluutselt nõus, aga sa tunned, et viljatusest ja viljatusravist rääkimine Eestis üleüldiselt on tabuteema? Ma ütlengi, et ma ei tea, kas see on just Eestis tabu ülemaailmselt, ma arvangi lihtsalt, et ma tahaks loota, minu silmis absoluutselt ei ole mingi häbiasi või ma ei mõtle midagi imelikku, kui ma näen, et keegi on teinud IVF-protseduuri, et ma arvan, et me oleme ikkagi niivõrd arenenud riik ja meil on meditsiin sellel tasemel, et et me oleme siuksed ratsionaalsed ja praktilised inimesed ja me mõistame selle viljatusravi tähtsust, aga pigem ma arvan, miks sellest ei räägita, ongi see valu ja vastikus, et mingil põhjusel ta on kuidagi sa tead küll, et see inimesed sellega tegelevad, aga see on nii oluline asi sulle, tegelikult ühiskonna surve võib olla päris suur, kellel ma ei tea, vanemad lähedased uurivad, on ju, et millal ikka laps, millal teine, millal 3, et tegelikult sa ei tea, on ju, mis seal taga toimub. Rääkimata ongi, kui mõni inimene ongi võib-olla natukene siukse veelgi õrnem näiteks ja tema jaoks on see veel raskem, kui minu jaoks näiteks oli, et peab ka neid süste tegema ja võib-olla jällegi minul pole seda konteksti, et kui ma oleks teinud juba 5 IVF ringi näiteks ja mul poleks õnnestunud, et nagu mis valu see veel on. Ehk siis ma räägin, et tegelikult sa ei tea kunagi, millega inimene tegeleb ja sellest rääkida, see on raske, ei ole kerge, see on sama nagu psühholoogi juures on ju istuda või miks eestlased ei taha tunnetest rääkida või see ongi, see tuleb kuskilt, et me oleme siuksed privaatsed ja kinnised ja see on lihtsalt nii vastik, ma ütlen, et kui ma oleks mingi aeg sellest pidanud rääkima, ma oleks kohe nutma puhkanud, et ma ei oleks saanud sõnakestki välja. Et isegi oma tolla selle ülemusele
ma pidin rääkima, keda ma olin tundnud mingi 15 aastat, naisterahvas. Ja ma pidin lihtsalt sinna laparoskoopi operatsioonile minema. Ma olen siuke tubli tragi Eesti tööhobune, mina ei puudu kunagi. Ja nüüd mul on vaja mingi haiguslehte ja ma olen tundnud seda naisterahvast 15 aastat, muidugi ta on ju siuke, et kas midagi on vahasti või noh, et me oleme juba nagu justkui sõbrannad ka. Ja siis ma 3 päeva kogun hoogu, et mida ma ütlen talle, kui ma lähen. Et ma teadsin, et ma nagu ütlen talle ausa põhjuse. Ja siis ka esimene asi, ma lihtsalt nutsin seal mingi pool tundi, ma arvan, mu ülemus arvas, et ma olen suremas või midagi, et ma ei saanud sõnakestki välja umbes, et issand, sa ei pea rääkima, kui see on nii tõsine, et ära muretse ja lõpuks siis alles sain selle välja, mis on nii veider, et noh, sa kuidagi harjutad ja eeldad, et et see ei mõjuta sind või isegi kui ma olin juba sõpradele rääkinud ja siis tegin seda YouTube'i videot, istun maha sinna kaamera taha, et nii, et see isegi ei mõjuta mind, ma räägin nüüd täna ratsionaalselt ära, mis meiega on toimunud ja see ei ole enam minu jaoks valus teema. Ja ma mingi pool videost lõpuks nutsin või silmad olid märjad, pidin pause tegema, sest kuidagi jälle mingile uuele levelile avanemine, et siuke, et jah, ma arvan, et tabu võib-olla on halb sõna, aga lihtsalt ja mitte nii avalik teema lihtsalt jah, sest sellega kahjuks kaasneb ikkagi mingi siuke pettumus paljudes inimestes, valu, et see on raske, eriti kui sa näedki kõrvalt ainult neid edulugusid kogu aeg. Kui sa vaatad nüüd sellele teekonnale tagasi, mis see sulle on õpetanud? Ma arvan jälle siukest nagu, võib-olla jällegi ma üritan nagu igas asjas ikkagi positiivselt leida. Lihtsalt see arusaam ja teadmine natuke sügavam sellesse teemasse, et mida see päriselt tähendab, mida paljud naised läbi elavad. Et mitte, et keegi kunagi nagunii isegi see, kellel ei ole seda kogemust, et ta võib ka küsida sult midagi delikaatset, mis sul haiget teeb, ega ta ei tee ju seda halvaga, et nendel inimestel lihtsalt need on headatikud inimesed, keda huvitab. Aga et siukseid asju, et ma nüüd tean, et mida võib-olla mitte puudutada, mingid teemasid, mida küsida. Lihtsalt jälle see sügavam teadmine viljatusravist, et kui tänulik ja ma olen rase, sest et ma olen nüüd aastaid näinud, mis täppis teadusse on ja see on nii äge. Iga rasestumine, olgu see siis loomulikult eel või mitte, see ongi siukene nagu teadus, et see kliinikas eriti. Mulle näidati neid nii-öelda viljastatud embryoid on ju mingisugune teie spetsialist seal näitas mulle ekraanil, et vaata, kui lahe rakk kasvab, on ju. Ma ei saanud midagi aru muidugi ekraanilt, aga ma olin, et see on ikkagi teadus. Et lihtsalt siuksed ja jällegi perspektiiv, et iga siukene valus kogemus elus on ka õppetund. Jällegi et ju see siis pidi nii minema minu jaoks. Ja ma olen selles mõttes tänulik, et nii või naa oleks ma 21-aastaselt rasedaks jäänud oma mingi esimese veikaga ootamatult, eks ma oleks ka seda last armastanud ja nii või naa ma oleks andnud endast parima. Et ma ei ütle, et see ei saa niipidi minna, aga kuidagi nüüd ma tunnen ennast eriti nagu kuidagi rohkem rahulikumana võib-olla, et ma saangi aru, et vot nüüd on see õige aeg päriselt, et kuidagi need aastad andsid meile seda, ongi neid teemasid arutada sügavuti, teadagi, et aga mis siis, kui me ei saakski lapsi, kas sa ikka oleksid minuga koos, et tõsiselt, sest et me seisame praegu selle asja ees, et oma paarissuhet tugevdada, samamoodi teada, et ka mu abikaasa tahab väga seda last. Et võib-olla, et me oleme ikkagi nii läbi mõelnud, ma ei ütle, et alati peaks 5 aastat mõtlema ja analüüsima, aga see on ka mingisugune siukene asi, mis jälle aitab mind, et okei, see laps on tahetud, me oleme nii ette valmistunud, kui me vähegi saame olla, meil on olnud nii palju aega arutada, mõelda, kuidas me soovime kasvatada, et me oleks ühisel leheküljel, et eks ta saab uus väljakutse olema nagunii, aga natuke siukest südamerahu on rohkem, et ma ütlen, et igas asjas on midagi ikkagi, mis see sulle elus annab ja et ma loodan, et need naised, kes selle protsessiga alles tegelevad, et nad suudavad ka nii-öelda, mul on praegu jälle hea rääkida, sest mul on justkui nagu see edulugu on ju, et ma olen nüüd 9 kuud rase, aga juba enne seda ma üritasin kuidagi igas faasis natukene mõelda, et okei, et ju siis see on minu lugu, ju siis see on mingi asi, mida ma pean kogema, see annab mulle kindlasti mingit elutarkust ja tugevust juurde, mingite asjadega tegeleda ja lihtsalt jällegi suuremat konteksti naiseks olemise tõdedesse ja kogemustesse, et jah. Mida sa tahaksid öelda naisele või paarile, kes just hetkel ongi kaalumas viljatusravi? Ma ütleks, et 10 sõrmega ma soovitan, et tõesti, et see tegelikult võtab rohkem aega, kui võib-olla me ootame algselt. Ma räägingi, et iga kuu sa saad ju käia ainult teatud perioodil oma tsükli põhjal.
iga kuu ei pruugi asjad toimida, ehk siis kui sa arvad, et näiteks millal me alustasime, minu arust me tulime teie kliinikusse eelmise aasta märtsis, meie olime ju juba teinud need kõik IUI-d ja asjad läbi, aga ma eeldan, et ega inimene, kes tuleb esmakordselt, hakatakse ka, aga proovime lihtsalt hormoonsüstiga kõigepealt paar kuud. Siis proovime võib-olla IUI-d on ju, kui me näeme selle vajalikkust, et see võib võtta tegelikult aasta on ju või rohkemgi olenevalt siis, kuidas need ravimid mõjuvad inimesele, ja siis sa alles äkki jõuad IVF-ini. Isegi meie puhul, et me justkui olime kohe IVF-iks valmis, et meil oli see digiloos näha, on ju, et me oleme need protseduurid läbinud. Isegi siis me tulime märtsis, minu arust, kuna esimesed süstid mulle ei sobinud, nad ei tekitanud mu munarakud kuidagi ei reageerinud niimoodi nagu arst oleks tahtnud, et ei olnud mõtet seda narkoosi teha, on ju, kui tulemus ei olnud hea, ehk siis pidime veel ootama ja lõpuks ma rasestusingi siis kunstliku viljastamise teel alles juulis, ehk siis isegi meile, kes me justkui nii, me tulime täna IVF-i on ju, et ikka läks peaaegu pool aastat, et jah, ja siis muidugi see IVF ei pruugi õnnestuda, et meil läks hästi õnnestus, aga jah, et lihtsalt arvestada, et kui sa ikkagi väga tahad ja see on sul läbi mõeldud, et siis miks mitte kõiki abivahendeid kohe kaaluda ja proovida, et lihtsalt ja kui ongi võib-olla rahaline põhjus, mis mina alati skeptiliselt arvasin, et erakliinik tähendab, et ma pean ennast põhimõtteliselt võlgadesse võtma, on ju, et see ei pruugi nii olla, et tegelikult võib kirjutada ja uurida haigekassa kohti ja et jah, lihtsalt uurida ja alustada, sest see võib hiljem võtta aastaid. No igatahes, Karin, nii tore oli sinuga rääkida. Ma arvan, et nii minul ja ka meie kuulajatel, vaatajatel väga-väga tore ja väga põhjalik sissevaade tegelikult patsiendi nagu sellesse sisemaailmasse, et mida väljaspoole ju tegelikult näeb ainult väikest osa, et suur aitäh, et sa täna tulid sellest rääkima. Ja mul on ka rõõm rääkida, et see ongi mingil hetkel ma ei oleks saanud seda teha, aga nüüd, kui ma tunnen, et ma juba aasta tagasi suutsin sellest rääkida, siis ma olen ikkagi üritanud seda jagada, et ma tean, et see on nii oluline, tean esmakätt ja rõõm oli rääkida ja jagada oma kogemust, nii et aitäh kutsumast. Aitäh!